Dondurma tarifi mi? Herkese merhabalar. Ya ne yapıyorsun sen Arkadaşlar ya? bugün çok güzel gördüğünüz gibi dondurmamı da aldım. Niyeyse bu dondurmaları çok seviyorum. Sebebi ne bilmiyorum ama hani gittiğimde de yemem ama çok seviyorum. O bir de bu eskiden 1 liraydı, tamam mı? Gidiyorduk böyle 1 liraya alıyordun. Ben sevmiyorum, olabilir. Ben çok seviyorum. Çok güzel gözükmüyor mu? Gerçekten muhteşem Ne demiş arkadaş? Abi geçen taşıdırken hatırlıyor musun? Bir arkadaşım yazmıştı. Ben de yazayım, videoyu bulursan göstereceğim demiştin. Abi o videoyu Aka çekmişti. Ne diyorsun lan? gözüküyor. Şöyle tutuyorum. Şu anda çok pahalı değildir lan. 2 lira 3 lira falandır. Kaç para olabilir şu dondurma yani? Krema mıdır nedir? Krema da Muhtemelen pahalı bunun da. içerisinde krem şanti var arkadaşlar. Krem şantiymiş. Yok lan, olamaz bütünü. Çok da keyifli bir lezzeti var. Size birkaç şef toplayıp yayın yapayım, mutfak yayını ya. Dur şu sesi açayım da. Biraz duyun. İster Belki bu şekilde kolaydır sıcakta yapması. yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz daha doğrusu. İsterseniz ne yapıyorsunuz? Bardakta da veriyorlar. Afiyet olsun. Arkadaşlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalar. Şimdi hızlıca ne yapıyoruz? Alışverişimizi yapalım. Evimize gidelim. Tarifin yapılışına başlayalım. Tüm malzemelerimi ayarladım. Şimdi hızlıca Şekerli yoğunlaştırılmış süt. Krem şanti. Bu kadar mı? yapılışına geçiyorum. Şimdi elimde şöyle bir köpük var arkadaşlar. Bunun içerisini buzla dolduruyoruz başta. Tamamını buzla doldurdum. Böyle iyice bir yayalım. Bunun içerisine şöyle buzluktan çıkarmış oldum. Görüyor musunuz buğulanmayı? Şöyle bir demir kasede faydalanacağız. Şöyle ekliyorum onu da. İyice de bir kömür etrafını doldurdum buzla. Mekanizmamı kurdum. Bunun içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Şöyle kabını bir çıkaralım. Tamamını Abi yayın bildirim niye gelmiyor? Bilmiyorum kardeşim, böyle bir sıkıntı var ya. boca ediyorum. Bunu neyle besleyeceğim? Şöyle metrodan almış olduğum, uzun süredir de böyle gelmesini bekledim. Yoğunlaştırılmış süt. Bazen diyorum acaba siz mi açmıyorsunuz? Yoğunlaştırılmış süt. Özellikle dondurma yapacağınız zaman sütü böyle sürekli kaynatıyoruz ya. 1 saat böyle yoğunlaşsın diye, içindeki suyunu kaybetsin diye. Hiç gerek kalmayacak artık. Direkt bunu kullanarak olayı kökten çözmüş olacağız. Bunu da buzlukta böyle yarım saat kadar beklettim. Hepsini O ne la? içerisine sıkıyorum. Birinci paketi sıktım. İkinci paketi sıkıyorum. Böyle 1 saat sütü kaynattığınız zaman, hatta 1,5 saate yaklaştığınız zaman rengi tamamen bunun gibi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde karamelize renkte olmasının diğer nedeni de içerisindeki o şekerin de karamelize olması ve bu rengi vermesi. Şimdi sırada 3. paketim var. 3 paketi de bunun içerisine boca ediyorum. Hatta size şöyle söyleyeyim. İşte şuraya kaşıkla girilir. Ben denemesini de yaptım. Bu rengi yakalıyorsunuz demiştim ya. İşte olay budur. Hatta bir parça daha bunu ne yapmak gerekiyor? Yoğunlaştırmak gerekiyor. Bir parça yoğunlaşmasının nedeni de bu içerisindeki eklenmiş olan salepten dolayı. Şimdi bunu Onu hep her yayında konuşuyoruz. Onu chatten %90'ı yapmıştır abi. Annelerimizin yaptığı muhallebinin tencerede yanık kısmına girme. İyice soğuk, eksi derecelere kadar çıkıyor. İç kısmında da ne yapıyorsun? Bir mekanizma onu çeviriyor sürekli. Parmak da olur. Dondurma makinesinin şeklini yakalamaya çalıştık. Evet, arkadaşlar görüyor musunuz? Bu sayede buzla etkileşimini de arttırmış oluyorum. Bu yöntem gerçekten yani tam böyle dondurma kıvamını yakalamanız için inanılmaz güzel bir yöntem aslında. Bu şekilde bunu 10 dakika ne Zeminim buzun kayganlığını kullandı ya. yapıyorum? Çektiriyorum. Bir yandan karışmış oluyor. Diğer yandan da o soğuğu iyice almış oluyor. Bu zaten kullanmış olduğumuz çelik veya demir soğuğu direkt iletmiş oluyor dondurmanın içerisine. Dediğim gibi 10 dakika bunu bu şekilde çekmeye devam ediyorum. Böyle kıvamını göstermek istiyorum. İstediğimiz kıvama geldi. Görüyor musunuz? Muazzam bir kıvamı oldu. Ve bunu böyle bir kapatıyorum. Çamaşır makinesi nerede giriyor devreye? İkinci işleme geçiyorum. Yaptığımız karışımı şöyle bir bidonun içerisine alıyorum. Oo, kıvamı gerçekten tam istediğim gibi oldu bu arada. Evet, gördüğünüz gibi yarısına kadar doldu. Şimdi kapağını sıkıca kapatıyorum bunu. Ya git amına koyayım, 2 TL yazmış ya. Git al diyor yani. Kenara alalım. Bunu nereye ekleyeceğiz onu göstermek istiyorum bu arada. Şöyle kenara aldım. Elimde şöyle bir kutu daha var arkadaşlar. Bunun içerisine ekleyeceğim ama teraryum. bunun içerisini buzla doldurmak istiyorum. Şöyle tutuyorum. Buzlarımı ekliyorum. Tamamını buzla dolduracağım aslında şöyle. Bu kadarını ekledikten sonra Bu buzlar da 5 liralık belli. Ev buzu değil bu.
şöyle yapmış olduğum dondurmamızın içerisine aktarıyorum. Şimdi bunu buzla doyurmaya devam ediyorum. Her tarafını buzla doyurmak gerekiyor. Tamamını buzla doyurdum. Kapağını şöyle sıkıca bir kapatalım kenarlarından şöyle. İçine iyice hapsoldu gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Tabii işimizi garanti Ha, buz makinesi mi var? Pardon, özür dilerim. Özür dilerim, tamam. alalım. Bir tur böyle koli bandıyla çevireceğim ki açılmasın. Evet, tutuyorum bir tarafından boylu boyunca. Atıyor şu an. Çamaşır makinesine atacak. İçerisine bir tur attırıyorum şöyle. Bu kadar yeterli. Şöyle olay işte budur. Sistemimiz artık hazır. Şimdi çamaşır makinesine gidebiliriz. Eğer ben bu yöntemle yapmak istemiyorum dersen içerisindeki yapmış olduğumuz karışımı buzluğa atarsın. Arkadaşlar 1 saat, 1,5 saat dondurursun, çıkarırsın. Pastacı sıkma aparatıyla küllahına aktarırsın, afiyetle tüketirsin. Ama ben biraz daha kıvamlı olmasını istiyorum. Makinamı kısa programa getiriyorum. 2 tane 15 yapacağım arkadaşlar. Yani 30 dakikada bitireceğim olayı. Keşke susuz bir program olsaydı. O şekilde çalıştırırdık. Şöyle makinama ekliyorum bunu. Evet, tam da sığdı görüyorsunuz. Şimdi bunun makineye zarar vermemesi için ne yaparsın? Sağını solunu yastıkla havluyla doldurabilirsin. Olabildiğince sıkıştırın arkadaşlar. Ben şöyle yastığı iyice içerisine aktarıyorum. Yastığımı da ekledim içerisine. Bu Allah döndükçe, Allah. görüyor musunuz? Kendi içinde de dönüyor zaten. Bu döndükçe istediğimiz kıvama gelecektir. Hiç de yorulmayacağız. Makine işi halletmiş olacak. Kenara da havlularımı sıkıştırdım. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve makinamı çalıştırıyorum. 800'de bir 30 derecede 15 dakika çalıştırıyor. Sonucunu hep beraber görelim. Dediğim gibi susuz bir program olmuş olsaydı böyle kendi içinde dönüp duracaktı. Daha rahat olacaktı ama başta su alacak bu. Onu ayarlamaya çalıştım ama bir türlü Ya abi, harbi 2 TL'lik dondurma yaptın, gözünü seveyim ama ya. beceremedim. Belki vardır ayarı, bilmiyorum. Ulan annem şunu görse tekmeler beni ya. Dönmeye başladı. Görüyor musunuz? Kendi içinde de dönüyor. Hiç yorulmamıza gerek yok. Kendi kendine sanki o dondurma sistemini yapmış olduk. Dondurma makinesini yapmış olduk. Tabii ev şartlarında. Arkadaşlar bir 15 dakika bu şekilde bekleyeceğim. Üzerine durumuna göre bak, bir 15 dakikada devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 dakika geçti. Durum bu. Hızlanmaya da başladı. Biraz fazla Elektrikte yazdı mı kardeşim bir ekstra 50 TL? Oh. sanki ya. Yastıkları çok sıkıştırdım. Siz böyle bu kadar çok abartı sıkıştırmayın arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Biraz bir şey koyduğunuz zaman kendi formunu koruyor. Zarar vermemiş oluyorsunuz makineye. Evet, son 1 dakikaya doğru girdik arkadaşlar. Ben de sabırsızlanıyorum. Dediğim gibi kıvamını göreceğim. Bir 15 dakika daha isterse 15 dakika ne yapacağız? Devam edeceğiz üzerine. Bade de büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Oy, Allah Bade başlasın. ne yapıyoruz biz? Dondurma mı? Ne yapıyor baba? Dondurma yapıyorum. Yiyecek misin dondurma? Deniz de makinesi için endişeli bir şekilde bekliyor. Açma Bade, hayır hayır. Yeni makine gelsin. Yeni bak. Yeni makine gelsin. Valla tereyağı yaptık, bir şey olmadı. çukuru. Şimdi dondurmada sıra. Gel anneciğim buraya. Bade. Evet, Allah. hızlanmaya başladı, Bade korktu. Gel. Makine bitecek şimdi. Evet arkadaşlar, 15 dakikamız doldu. Nasıl doldurduysa kapak çıkıyordu ya. Artık kapağını açabiliriz bunu. Sabırsızlıkla açıyoruz. Bir tane yastığı çıkaralım şöyle zaten. Bunu Deniz asarsın artık sen. Temizlenmiş oldu yastığında. Atar mıyım, atar mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar bunu artık açabiliriz. Sabırsızlıkla şöyle kenarlarını çıkarıyorum. Buzlarımız daha, görüyor musunuz? Aynen duruyor. Şimdi de şunun böyle bir kapağını açacağım. İyice bir sıkışmış. Biraz zorlanıyoruz. Yani neden dolayı olduğunu da söyleyeceğim. İçerisine su girmesin diye ne yaptım? Şöyle bir tane lastik ekledim arkadaşlar. Görüyor musunuz o kenarlarına? Evet, kıvamı daha da katılaşmış arkadaşlar. Döne döne tam istediğimiz kıvama gelmiş. Bilmiyorum fark ediyor musunuz oradan? Birazdan göstereceğim kaşıkla da. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu formunu iyice korusun diye bir yarım saat buzluğa atacağım. Çıkaracağım. Oğlum ne zahmetli işmiş ya. Artık böyle pastacı sıkma Wow! aparatına ekleyip külahlayacağım. Şöyle açıyorum onu. Buzların arasına ekleyelim şöyle. Frikik Kapağını verdim sandım. kapatıyorum ve bunu yarım saat bekliyorum. Daha da kıvamlı böyle dondurma kıvamına gelmesini istiyorsanız 1,5 saat kadar bekletebilirsiniz. Tabi biz burada ne kıvamını yakalayacağız? Burger King'de yapılan, McDonald's'ta yapılan o dondurma kıvamına getireceğiz bunu. Arkadaşlar yarım saat dedim ama eksik söylemişim. Çünkü kontrol ettim. 2 saat dinlendirmek gerekiyor buzlukta. İyice o kıvamını yakalasın diye. Bu tarifin nasıl bir avantajları onu da söylemek istiyorum. Normal yöntemlerle yapmış olsaydım
olsaydık böyle buzlanma olacaktı. Ama istersen bunu bir 8 saat beklet. Tam kıvamını zorluyor bu arada. Artık bunda buzlanma olmaz. Emin olabilirsiniz bundan. Çünkü biz ne yapmış olduk? Dondurma makinesinde yapmış gibi olduk. Şimdi artık dolaptan çıkarabilirim onu. Şöyle elimde pastacı sıkma aparatı var. Ucunu görüyorsunuz. Bu şekilde yıldızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir kenara alayım şimdilik. Şöyle tutuyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum. Şuna bakın. Mis gibi oldu. Tam istediğim gibi böyle alıyorum bir parça. Bunu da açmakta fayda var arkadaşlar. Rahat bir şekilde içerisine eklemek için. Ve şöyle içerisine aktarıyorum. Tüm dondurmayı bunun içerisine bu şekilde aktarıyorum. Ya yapıştır kaşığı vur ya. Evet arkadaşlar, Deniz tutuyor, ben sıkacağım. Gördüğünüz gibi hepsini doldurdum. Şöyle tutuyorum ve yavaş yavaş sıkıyorum. Şunun kıvamına bakın. Çok güzel oldu ya. Oo. Bunu nasıl kesersin? Şöyle biraz daha hatta sıksam mı? Sıktım. Makasla kesersin bunu. Ve şöyle görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Çok merak Tadına ettim tadını bakıyorum. ya. Hmm. Oo, Oo. çok güzel. Bayılırım şu yemek kısımlarına ya. İlk yediği zaman hep aynı ımlamayı yapıyor. Bak şu. Zamana geldi, tadım olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Kapat gözünü. Oo, Çok kral adam çok ya. güzel. Arkadaşlar emin olun bu tarife bayılacaksınız. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten sıkıntı olmaz, buzlanmış. Bak. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın mis gibi. Ay, yerlerini aldım. Biberlerin şimdi de onu tamamdan ekliyorum. Arkadaşlar nerede? Şimdi bunu rahat bir şekilde yiyebilmek için bir de kesiyorum. Tadına bakıyorum. Oo, çok iyi. Oy. Herkese merhabalar arkadaşlar. Mis gibi oldu dışarı. Oğlum sabaha kadar dinleyebilirim bunu ya. Böyle bir şey olamaz. Aklıma neler geliyor da bir şey diyemiyorum. Herkese merhabalar. Dökülüyor. Üzermiş onu turşusu bunun. İşlemi tamam. Burada yapmaz o sesi. Kendiyle oluyor. Bak bak. Herkese merhabalar. Ulan temin et. Şimdi muazzam ya. Neyse bokunu çıkarmayayım. Abi teşekkür ederim, diyetteydim artık. Yok oğlum, diyetinizi etkilemez. Ben bunları izleyerek şu an şey oluyorum. Doyuyorum yani, diyorum tamam işte lan çok yedim ya diyorum. İşte canım Kinder mi çekti, açıyorum böyle. Not tefek pürüzler var. Ya bakın ya, muazzam böyle içinde olarak bunu